more than 30 years struggle spent pinia arnia ba ke looking back you see thedung achievement son thek polong lo pini that start he cholong le Karbi Anglong Autonomous Council la pen arona sai khia tum that mesen mela dak eviction drive non claim bomb lo sila son thak thak pini la dak eviction ke claim son thak si non prabjin pen dak BGR long sita me eviction drive bang council pen deng pon ho buli tum ning khedam do sita me non isi thedung a problem pen ke la lo lahai encroachers la ke tum direct tum punai lahai ke influx lo lasi Karbi Anglong ke laki itum inglong aso tuma phansi long le bangke tuma phansi nang apa nong pi lapen laso long si nono bangke laso influx nang ke bad pika join ne masi ilitum ke ong dung along sita me ilitum dak Khyber imate indigenous atum bangke deprive aso si ilitum theklong ilitum jakong majority aja kong pen chenglok ilitum business pen chenglok kapre long sita me ilitum ladak danga khai sinang apa prang aso si ilitum theklong lasi lapusona por ke me long jasement pet ne le authority tum phan Karbi Anglong Autonomous Council phan kachuning bi bangke je ladak jitu pini sarte phangcho long le long ladak alang tum ke dosi tame laki illegal settler lo that means they are illegal migrants lo kasi alang lituma phana bang dak pena bang tharle fraud lo maha paraya bang nane kimam pha nane rong berong thaku alang tum han kibi thu pulo te la bang influx bang ke li tum lo comment tu neta tum lo common elo kasi illegal migrants matela illegal settlers atuma phan dak pen ke tharle lo pulo tang te ili tum ha wara long no hok sita me Karbi Anglong ha wara long king long bang chak chede tai chuning ring tu adhe bang ke bini tum chini lo tum Karbi Anglong long bang ke li tum methang mate Karbi tribe bang ke non li tum kombom nang kombo percentage bang nang kombom si illegal migrants mate influx pen ke bang kapre ka khai tum si pini bang ke majority dam le nang ongbom nasona long bang ke non nasona war sai ke me pini la dak early tum phano son dak den ko son si li tum kapre ka long tung de dak beha adim ke pek pen ke long kapre jitu a development tam alang tum khan li ke provide dun de pen alang li tum khan dak pen amina long wi jadi tum alang tum khan ke lang select kali we are not speaking against the any communities alang litum non dak bihari buno alang tum bihari si atir to itum kapre ka jati no bang amit hang long hido itum ke dak ke dam thai do kasi laso long le bang ke laki thai so pas ke panong bidang de to itum thai so si tabang so eviction drive kit de na me kum che right kit nang ji la ben sar ke hangjo apan sita me alang liki sung hektik lo sung hektik kan bisa me pinya alang ya kemang isi ke chun lo ke bang jiar ni bang kala son non tribals atau makan make chumuli sita me long leki tu dari kasi laso media ke kala le chuni lo tapi laso tak kasi non BGR lo sita me eviction drive rajin pen dokor po ning kita lapen do vek nang ji kali kulo tang te rada sentiment bang nang bar bom lo jhala tak jong si eviction drive lo kulo tang te jhala tak ji illegal settlers so han ma Karbi Anglong bang no tak yang patok long de te kasi ni lo so media ni chuni Kumar pano nang litum just met pet sarke ang cholong le along bang ke lake alang legally si bang court pen si alang li case chedan men si alang high lo kasi la solong karjab dun tipo bang ke hok lo tema kam thang song do lo ka che song ke bang benangar ni benda men song bom si tami la solong ke pachun det ajak kong lake Karbi Anglong ko mas song ke japon itum CM sar alang li jong si arjab tip the la pen alang li jong si la person ang thin jepat the dupen claim clip ko sa ni la person aki chuni li tum theknong le kasi sa semet pen itu Karbi lu chari ya song pen CM sar pan suri aki ro la pen inter ala li tum tim pan aki ro pilo la pen la song taxi itu non BGR sampai alang li pan ninge che hedo che ala tak sampai immediate pen ala li song je